Acu akka txeddmeḍ akka? Ttwaliɣ Ḥnini di tnafa. Kan ad tuɣaleḍ s iḍes mačči axir. Ṣbaḥ lxir a Ḥnini, yuli wass. Acḥal akka kemm akka? Azal n tsaɛet, tcexxreḍ, tkemzeḍ, teṭṭefzeḍ. Dayen, berka. Ssaɛa. Kan txedmeḍ ḥaǧa imeɛnen, mačči axir. Ayen yelhan i xedmeɣ. Ad twaliɣ Mayas ma yeṭṭes. Mačči d annect-nni i m-d-qesdeɣ a weddi. D acu ihi? Lukan tekkireḍ ad ɣ-d-txedmeḍ cwiya lqahwa, ad ɣ-d-ternuḍ les petits pains au chocolat. Ansi s-tekkiḍ i Larebɛa d asawen? A Mayas, ma ulac uɣilif, tzemreḍ ad truḥeḍ ad tsefḍeḍ ṭṭabla? Ar azekka. Sɛan lḥeqq. Tura kan i tt-id-ɣriɣ. Wallahi lɛaḍim ma ḍelmen. Mi ara teddumundiḍ kra i wergaz, s leḥder, s leqder, s leḥnana, ad tt-yefhem d tamuḥeqranit. D asenqes i tessenqseḍ i wazal-is. Ilaq ad s-teddumundiḍ akken ara yefhem. Awiya. Aha, san akka iha nwali, ya. Mayas, ruḥ ad tefḍeḍ ṭṭabla! Bṣeḥ Mayas ad truḥeḍ! Ar texxamt, ar tesfeḍeḍ ṭṭabla. Bon. Nexdem une entrée jazzy, mbeɛd hip hop, street jazz, Juba, il enchaîne. Merci. Voilà. A Mayas, maɛlic ad k-d-iniɣ lḥaǧa. Susem! Of. Iqqar-am isem-is ma yi-d-twaliḍ, ad ttprépariɣ un spectacle, ad ttaruɣ, d ajdid en plus, ur yi-ttdiranji ara. Dayen ihi, semmeḥ-iyi. Ih. Ay acḥal iḥma! Tɛemdeḍ, txedmeḍ-tt exprès, tebɣiḍ ad yi-tesserɣeḍ icenfiren-iw. Ruḥeɣ ad ak-d-iniɣ. Ur yi-d-qqar ara, susem, susem! Aql-i ad ttaruɣ. Ayɣer ur yi-d-tenniḍ ara teḥma tura? Mi tekfiḍ tira, ad ak-d-rreɣ ɣef useqsi-inek.